Asik, asik. Hai. Bikinnya jangan di foto ya, jangan di post. Turun penasaran gue. Bukan. Orang mak-mak masuk pegadaian. Cuman gue yang heran ya daerah sini ya. Ini kita nggak tahu nih di daerah mana. Padat penduduk ya. Iya, dalamnya ini orang dari mana sih asalnya gitu? Dia pernah pindah. Ini kayak the middle of nowhere gitu. Ellen mah tiap hari naik gunung. Mau dikampasin orang-orangnya. Ya jadi sales host kan. Apa namanya? Oh iya iya yang ke kiri ya. Udah ke sini ya? Masih ada lagi. Ini trekking bukan naik gunung. Lu lihat tuh keren tuh. Sayangnya bagian ketutup kabut ya. Sesuai nama, sesuai namanya. Dan buat awal. Apa? Lumut dari tiga sama kaki. Bukan. Ini kemana? Yang satu ini ngedengerin suara dia.